مرحبا Blog Middle East TO، مرحبا تورونتو، مرحبا ميسيساغا، مرحبا مشاهدينا وين ما كنتوا عم تحضرونا. شكرا كثير كثير انكم عم بتتابعونا. Please like و subscribe و share وكل هدول، بتعرفوا ايش بدكم تعملوا، تعملوا لنا support. شكرا كثير على كل الكومنتات وال messages الحلوين. اليوم انا جايبيتكم بدي اتعرف على علي وعلى زهره وعلى يارا. So علي ويارا هن مجوزين، اجوا على كندا تقريبا 5 years ago، من 5 سنين، وزهرة تقريبا صار لها هون سنه، وبلشوا business ب COVID، during COVID بلشوها، والحمد لله they're doing good. I tried their food, it's amazing, so please do support them. اكلهم كتير طيب، الفكرة كتير حلوه، بتعملوا order اكل basically to be delivered لعندكم على البيت قبل بشهر يعني تقريبا اذا بدكم. وحابة اعرفكم عليهم ونسمع منهم قصتهم وكيف بلشوا ونطبخ شوي مع بعض. So I'm excited، يلا let's go. Hi. Hi, Hamza. كيفكم؟ We're good. شو مشجعين؟ Yes. I'm so excited. I'm really really excited for this. حنطبخ، شو حنطبخ اليوم زهرة؟ اليوم بدنا نعمل معجنات كشك. بدنا نعمل ششبرك. بدنا نعمل تبولة. انت بدنا نعمل حتطبخ. أنا ملوخية. حأفرم التبولة. وملوخية كمان. Yes. Hardcore لكن اليوم. Exactly. I love it. Let's do this. Hi guys, I'm Yara. Hey guys, my name is Ali. Welcome to Mazak. Our story started in Lebanon, where we were born and raised. We met each other and fell in love in 2013. Then we got married and moved to Canada in 2016. So after coming to Canada, we were so missing our home, our culture, our food, and everything about Lebanon and the Middle East. So we searched in so many places for our food, and we never found any place that is delivering the exact taste, the exact experience that we had back home. We wanted something that our mothers and our grandmothers used to cook for the entire family, like homemade, real fresh food. So my mom came here for a visit in 2019, and like a typical Lebanese mom, she cooks, and we invited friends over, and they fell in love with her food. And that also inspired us to kind of think of an idea that can deliver this experience to our friends in Toronto and in Canada, of course. زهرة يا زهرة، ملوخية. يلا شو حنعمل؟ محضرة انت كل شيء؟ محضرة كل شيء. هيدي ملوخية يابسة. عم مسلوقة already. مسلوقة. ومنغسلها، مننقي العروق منها. ف ونسلق الدجاج كمان وبنحطه على جنب. جهزتيه، perfect. ايه، بس بدنا نبلش نطبخها. هي بدها ثوم ناعم، ثوم حصوص، كزبرة خضراء وكزبرة يابسة. وكزبرة يابسة، okay perfect. يلا نبلش. Our mission is to support local, so we get a lot of fresh ingredients from within Canada, and we also get a lot of fresh ingredients from back home, so we can deliver the exact taste that we had back home. We are certified food handlers. We are registered. We work from a commercial kitchen. We have a team of women, and I'm the only man. And we deliver twice a week, every Thursday morning and every Saturday afternoon. And because it's COVID, we're actually doing contactless delivery and contactless payments. So we only accept payments by e-transfer or PayPal. Very soon we're gonna have e-commerce website. In addition to that, we have contactless delivery. So the day before the delivery, we send an email, automated email to our clients with an ETA of their food drop off. The second day, once we drop off the food at their doorsteps, we take a photo of it and we send it by email. And this is entirely contactless. مذاق يعني على الطريقة اللبنانية مضبوطة، شغل ايدينا. يعطيك العافية. الله يعافيك. Thank you so much. Welcome to Canada. اهلا وسهلا. Guys، كثير حبيت، انتم طبعا اكيد حتجربوا مذاق لحالكم، بس حبيت انه طنط زهرة من صور، يارا من صيدا، وعلي من زحلة، يعني شوفوا هال mix، وانا جنوبية. So thank you so much. You're welcome. I can't wait to try the food. I'm gonna take like all of it home. Sure. شكرا guys. Thank you so much. So guys, ال packaging كتير كتير حلو ومرتب، كله microwavable، يعني you don't have to تحطوهم بصحن تاني unless you want to. هيدي مقلوبة، هون عنا الملفوف، ورق ملفوف، وهون عنا برغل وبندورة. كتير كتير مرتبين. I can't wait لأفطر على هول أكل الطيبين. Our name is Mazak, which is in Arabic mazak, and it means taste because that's exactly what we want. We wanted to break the taste of home into Canada. I'm not complaining. كشك.